Hello friends, welcome back. Aji khabole thaka tu ami etu kala sabji ase de. Akhuni thali kena banaise, gahori mangso logote aru beans boil aru tomato, onion. Chalo shuru kuribo de. Kala sabji. Moi la favorite ase de etu kala sabji tu. First bite. Kala sabji de akhuni thala tu bishi mitha ase. Aha, aji eman moja para khaise de, ami laga favorite sabji logote khai ase na. Bhal lagise koile toh aru bi subscribe kuribi, like kuri dibi, share kuri dibi. Next video te log kuribo de, bye bye.